saya ingin ambil sedikit masa menafsirkan ayat yang dibaca oleh imam tadi pada kedua-dua rakaat salat subuh, iaitu surat Al-Hashr ayat yang ke-18, 19, 20, 21 hingga 25 kalau tak salah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Hashr ayat 18. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. Lalu Allah sambung, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaklah setiap diri melihat ke dalam dirinya amalan apakah gerangan yang dia bakal bawa untuk hari esok. Hari esok maknanya hari berhisab, hari kiamat. Lalu disambung lagi, wattaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui terhadap apa saja yang kamu telah lakukan. Kata ulama tafsir, ayat ini, ayat 18 Al-Hashr ini dipanggil dengan, tolong ikuti, ayatul muhasabah, ayat koreksi diri, ayat reevaluasi. Orang seberang selalu gunakan istilah ayat introspeksi, melihat ke dalam diri. Ulama tafsir kata ayatul muhasabah, kita kena hisab diri kita sendiri. Sebagaimana kata Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, tolong ikuti, hasibu qabla an tuhasabu. Hisab dirimu sebelum kamu dihisab oleh Allah di akhirat nanti. Cuma uniknya ayat 18 tadi, ayatul muhasabah, setelah orang-orang beriman disuruh bertakwa kepada Allah, diikuti dengan arahan agar muhasabah diri, diikuti pula dengan perintah yang sama dengan perintah yang pertama, ittaqullah. Ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah. Maknanya perintah Allah yang pertama dan yang ketiga sama, ittaqullah. Ini kata ulama tafsir memberi isyarat cara yang paling tepat muhasabah diri adalah takwa kepada Allah. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Athqalu ma yuzanu bil 'abdi yaumal qiyamah at-taqwa." Sesuatu yang paling menolong memberatkan timbangan amal baik kita di akhirat nanti adalah takwa. Semua kita tahu berdasarkan surat Al-Qari'ah,
kita semua sangat memerlukan timbangan amal baik kita lebih berat daripada timbangan amal jahat kita. Tolong ikuti. Fa amma man saqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatir radiyah. Adapun orang-orang yang timbangan amal baiknya lebih berat, dia akan masuk dalam syurga penuh dengan nikmat. Coba lihat apa sambungannya. Tolong ikuti. Wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Adapun orang-orang yang timbangan amal baiknya ringan, yang berat tu dosa, maka tempatnya adalah hawiyah. Tahu tak kamu apa itu hawiyah? Hawiyah adalah api yang menyala-nyala. Kata ulama tafsir, Allah gunakan istilah fa ummuhu hawiyah. Orang yang timbangan amal baiknya ringan, ummuhu ibunya, ummun itu ibu. Apa rahasianya digunakan istilah ibu? Ibu tak kira ibu manusia ke, ibu binatang ke, ibu ayam ke. Betul tak apabila anak-anaknya diganggu, dia akan kembangkan sayapnya untuk anak-anaknya semuanya masuk dalam sayap. Betul tak? Begitu juga kita kalau ingin anak kita dicederakan orang, kita akan peluk ayah ke, ibu ke. Macam itulah gambarannya di akhirat nanti dalam neraka. Orang yang ringan timbangan amal baiknya, ummuhu hawiyah, maknanya dari segala penjuru api neraka, atas, bawah, kiri, kanan, depan, belakang api neraka. Mengena jasadnya. Rasanya cukuplah ayat itu, ayat muhasabah ini, ayat 18 surat Al-Hasyr, untuk kita jadikan sebagai ingatan selalu. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, kalau muhasabah diri yang paling bagus adalah dengan mempertingkat ketakwaan sesuai dengan isyarat ayat tadi. Tolong ikuti sekali lagi. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, dan hendaklah setiap diri melihat ke dalam dirinya amal apakah yang bakal dia bawa untuk menghadap hari esok, dan bertakwalah kepada Allah. Kata Syekh Allah Yarham Said Hawa dalam kitabnya Al-Islam, ada 10 cara untuk mencapai derajat takwa. 10 cara.
Dari 10 itu yang pertama sekali kata beliau adalah puasa. Puasa Ramadan ini khasnya sangat berperanan untuk membentuk diri kita agar jadi insan yang bertakwa. Tolong ikuti ayat 183 Al-Baqarah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi insan yang bertakwa. Ini dia matlamat puasa, agar jadi insan yang bertakwa. Oleh sebab itu, penggunaan dalam ilmu tafsir asa ini, dia membawa makna pasti. Walaupun diartikan mudah-mudahan, kaifa haluka Pak Yusuf, asaka bi khair. Apa khabar Pak Yusuf? Mudah-mudahan Pak Yusuf baik-baik saja. Okey, itu bahasa harian. Tapi asa dalam Al-Quran dia membawa makna wajib, pasti. Cuma bila ditanya mengapa Pak Ustaz, sudah puluhan kali Ramadan berlalu, saya tidak juga jadi insan yang bertakwa. Kena cek balik. Barangkali puasa kita tidak sebagaimana puasa yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, bukanlah yang namanya puasa sekedar menahan makan dan minum, tetapi puasa adalah meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Laisa siyamu minal akli wasyurbi wa innama siyamu minal lawi warrafathi. Bukan yang dikatakan puasa setakat meninggalkan makan dan minum, tapi puasa adalah kamu juga mesti meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Kata-kata yang menimbulkan birahi, kata-kata kasar dan tak senonoh, itu juga mesti ditahan. Apalagi dari perkara-perkara yang nyata-nyata haram hukumnya. Mata dari melihat yang haram, telinga mendengar yang haram, mulut mengumpat, memfitnah orang, dan lain-lain. Itu semua boleh mengakibatkan puasa kita tidak diberi ganjaran oleh Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu kata para ulama fiqh, puasa yang sempurna bukan saja meninggalkan perkara yang boleh membatalkan puasa, tapi juga mesti meninggalkan perkara-perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa. Dia dua yang berbeza. Makan, minum, jima, muntah dengan sengaja, puasa batal. Perlu diganti, perlu diqada bila makan, minum sengaja. Tapi dalam puasa sempat tikam nombor ekor sungai besi, mengharap nanti dapat untung bila menghadapi hari raya. Puasa tapi mendedahkan aurat ketika keluar di rumah. Puasa tapi masih mengumpat. Memang puasanya tak batal, tapi habis pahala puasanya. Ustaz ulang sekali lagi.
Puasa yang sempurna bukan setakat meninggalkan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa seperti makan, minum, jima' dan lain-lain, tetapi puasa yang sempurna adalah puasa selain meninggalkan perkara yang boleh membatalkan puasa, tapi juga boleh menghilangkan pahala puasa. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, rubba min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atas. Berapa banyak orang yang berpuasa yang tak mendapat apa-apa ganjaran pahala puasanya kecuali yang dia dapat lapar dan dahaga sahaja. Satu lagi hadis, rubba min qa'imin. Tolong ulangi, rubba min qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa sahar. Juga berapa banyak orang yang qiyam Ramadan, tarawih, witir, yang tak dapat mendapat apa-apa ganjaran daripada qiyamnya kecuali hanya berjaga sahaja. Apa pula maknanya? Yang barangkali dia kejar bilangan rakaat tapi tidak tumakninah, bacaannya barangkali tidak betul. Barangkali yang dia dapat hanya berjaga saja. Semua itu memberi isyarat bahawa amal ibadat ini mesti kita lakukan dengan sesempurna mungkin. Dan amalan yang paling sempurna bila amalan itu ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sesuai dengan topik yang Ustaz janjikan, ada 7 timing, 7 masa yang sangat bagus, khasnya di bulan Ramadan kita lakukan perkara ini. Antara lain minta ampun kepada Allah terhadap kekurangan-kekurangan masa silam, kesilapan-kesilapan masa silam, dosa-dosa masa silam. Sekaranglah paling bagus untuk kita memohon, berdoa kepada Allah. Tentang timing yang paling utama sekali, yang pertama sekali ketika sahur. Sampai Allah Subhanahu Wa Taala sebut ciri-ciri orang-orang yang beriman itu, mereka suka bangkit pada waktu sahur, sama ada pada bulan Ramadan atau bukan bulan Ramadan. Tolong ikuti firman Allah ayat 17-18 dari surat Az-Zariyat. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kanu qalila minal laili ma yahja'un wabil ashari hum yastaghfirun. Orang-orang beriman di dunia mereka sedikit sekali tidur di waktu malam. Ini ciri-ciri khas orang-orang beriman. Mereka ketika di dunia sangat sedikit tidur pada waktu malam. Disebut minal laili, malam. Apa yang mereka buat? Wabil asharihum yastaghfirun. Pada waktu sahur mereka senantiasa memohon ampun, maghfirah. Disebut secara tersendiri oleh Allah wabil ashar, dari kata sahur. Bapak-bapak dan ibu-ibu, sahur bukan nama makannya. Memang ada akalatus sahur, tapi sahur makna sebenarnya yaitu masa sepertiga akhir malam.
Arab dalam hal ini hampir dengan English. Kalau sampai jam 9, jam 10 itu masih lagi disebut evening. Arab kata masak, petang lagi itu. 10 hingga jam 2, jam 3 itu namanya midnight, nisful lail, tengah malam. Dan jam 3 hingga azan subuh itu namanya sahur. Dalam Englishnya DAWM. Macam mana dia punya pronunciationnya? Dawn. DAWN. Sama English dengan Arab. Kita kan bila habis maghrib saja kita kata malam. Paling-paling tengah malam. Macam itu kayanya bahasa Arab. Macam pagi juga. Mubakkira itu menjelang subuh. Fajar bila dah masuk subuh. Matahari sepenggalahan namanya duha. Kemudian nanti namanya zuhur. Kemudian macam itu. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu manfaatkan masa sebaik-baiknya. Ustaz sengaja berpesan ini. Mungkin ini barangkali kuliah terakhir sebelum berangkat ke Indonesia. Hari keempat ini kena ingatkan masa ini supaya jangan lupa malam-malam jangan banyak tidur. Khasnya pada waktu sahur jam 3, jam 4 bangun. Walaupun kita telah buat tarawih dan witir, kita buat lagi malam-malam itu salat dua sebanyak mungkin. Sebagaimana di Madinah dan Mekah, walaupun sudah buat 23 rakaat di dalam masjid, nanti jam 2 bangun lagi buat qiyam. Dua sebanyak mungkin. Hanya saja Nabi larang la witrana fi lailah. Jangan buat 2 kali witir dalam satu malam. Maknanya tambahan 2 itu tanpa witir. La witrana fi lailah. Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Tolong ulang sekali lagi. Kanu qalilan minal lail ma yahja'un wabil ashari hum yastaghfirun. Sedikit tambahan, sahur sama akar katanya dengan sihir. Sin ha ra. Karena orang apabila ingin menyihir seseorang, mereka akan menyihir pada 2/3 akhir malam. 1/3 akhir malam. Sebab ketika itu manusia sedang leka. Sangat mudah sihir masuk. Oleh sebab itu bagi orang yang bangun malam 1/3 akhir malam, dia salat, dia baca Quran, dia berdoa, insya-Allah orang jenis itu ada semacam kekebalan daripada disihir. Itu kaitannya sihir dengan sahur. Cuma bila kita makan ketika itu namanya makan sahur. Oleh sebab itu, jangan makan sahur jam 12. Itu namanya makan nisful lail. Safar kan namanya. Jangan kurang dari jam 3. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah menjadi amalan beliau. Beliau makan sahur sebelum azan subuh
bila baca Quran 30 ayat atau 50 ayat. Kalau ayat-ayat Quran dibaca lebih kurang 20 minit, boleh baca 30-40 ayat. Kalau hari ini jam 6, 8 minit azan subuh, makanlah lebih kurang jam 5.30. Itu yang terbaik. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, umatku senantiasa dalam kondisi yang baik ketika berpuasa selama mereka mengamalkan dua perkara: lambatkan sahur dan cepatkan buka. Lambatkan sahur maknanya dekat dengan subuh. Cepatkan buka, jangan pula buka Muhammad Nur sebelum azan maghrib. Pastikan dulu hatta tukang azan bila masuk waktu paling kurang Allahu Akbar, minum walau seteguk. Itu maknanya cepatkan, jangan tunggu. Nantilah saya tahan habis azan baru berbuka. Malah ada setengah-setengah ibu-ibu, pakcik-pakcik, makcik-makcik, mak tahan nanti berbuka habis tarawih saja. Lagi tak kena. Umatku senantiasa dalam keadaan yang baik selagi dia mengamalkan berapa perkara tadi? 2. Lambatkan sahur, cepatkan buka. Sebab hadirin dan hadirat, Ustaz teringat satu analisa dari seorang doktor dari Medan. Kata beliau, bila kita makan dengan kenyang, makanan kita itu dapat memberi tenaga kepada badan kita ini selama 12 jam. Begitu analisa beliau, 12 jam. Betul tak? Bila jam 6 ke hingga jam 6 berikutnya petang dah 12 jam. Taruhlah jam 7, 12-13 jam. Maknanya tak perlu kita tak akan terasa lapar insya-Allah. Dan satu amalan Ustaz mula tahun ini yang sangat berfaedah setelah mendapat nasihat dari doktor. Jangan lupa makan 2 biji telur sahur, apalagi setengah masak, kecap dengan lada sulah ke macam itu, sangat memberi tenaga, tak mudah lapar. Juga jangan lupa nasihat Nabi. Apa nasihat Nabi pula? Bukan telur, korma. Korma bukan hanya untuk berbuka, dia juga memberi kekuatan. Paling kurang 3 biji makan. Kalau ada madu, agak setengah sudu, Masya Allah. Baiklah hadirin dan hadirat, masa pertama yang sangat makbul berdoa bila tadi? Waktu sahur. Waktu sahur. Apalagi ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, bahwa Allah Subhanahu wa taala turun sepertiga akhir malam setiap malam. Lalu Allah berfirman, orang-orang yang banyak buat dosa, minta ampunlah kepadaku, niscaya aku akan ampun. Orang-orang yang ada hajat, sampaikanlah hajatmu kepadaku supaya aku kabulkan hajatmu. Orang-orang yang ada mohon pertolongan kepadaku supaya aku kabulkan permohonan. Itu kata Nabi setiap malam. Ustaz teringat
Allah yarham Syekh Jabir, Syekh Ali Jabir, Allah yarham. Kata beliau, muazzin ini, Bilal ini, dia memanggil kita untuk mengerjakan salat 5 kali sehari semalam. Itu wakil Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan azan itu disebut dengan panggilan ilahi. Bukan Allah yang panggil, tapi Bilal. Dia berperanan sebagai wakil Allah, memanggil orang masuk waktu dah salat. Tapi kata Syekh Jabir, Allah yarham, pada waktu sahur Allah sendiri, bukan melalui wakil. Berdasarkan hadis tadi, Tuhanmu turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam, lalu Allah berfirman. Betul tak maknanya Allah sendiri yang cakap? Orang-orang yang banyak dosa, Allah rayu, Allah merayu. Orang-orang yang banyak dosa, minta ampunlah kepadaku saat ini supaya aku ampunkan dosa-dosamu. Orang-orang yang ada hajat, sampaikanlah hajatmu supaya aku tunaikan hajatmu. Orang-orang yang ada memohon pertolongan, mohonlah kepadaku saat ini supaya aku tolong. Allah sendiri yang cakap. Rugi tak hadirin dan hadirat bila kita tidur saja? Rugi. Rugi sangat. Itu maksudnya. Ustaz tidak sebutkan masalah wabil ashari hum yastaghfirun. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kita tak boleh nafikan yang kita ini banyak dosa. Kita semua. Sebab Nabi yang sebut. Tolong ikuti, kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in tawwabun. Semua anak cucu Adam pernah buat salah. Khata'. Semua anak cucu Adam pernah buat dosa. Dan sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang yang tobat, orang yang minta ampun. Nah, masa yang paling baik minta ampun bil ashar, waktu apa tadi? Sahur. Tahur itu antara 3 ke subuh. Itu pertama. Yang kedua, timing yang sangat bagus kita berdoa, iaitu ketika atau sepanjang Ramadan, sepanjang kita berpuasa. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 3 golongan yang doa mereka tak akan ditolak. Tolong ikuti. Salasatun la turaddu da'watuhum as-saimu hatta yuftir wal imamul adil wa da'watul mazlum. Ada 3 golongan yang doanya tidak akan ditolak oleh Allah. Pertama, orang yang berpuasa sehingga dia berbuka. Ini jangan dikira siang ini ketika kita berpuasa tak makbul. Bukan malam saja. Khasnya untuk orang-orang yang berpuasa, selama dia berpuasa, doanya tak akan ditolak. Dan yang kedua, al-imamul adil, pemimpin yang adil. Dan yang ketiga, da'watul mazlum, doa orang yang dianiaya. Itu sebabnya hati-hati, jangan suka menganiaya orang lain. Sebab orang yang kita aniaya, bila dia berdoa, taruhlah dia doa kecelakaan untuk orang yang menganiayanya, kita bahaya. Itu sebabnya kita disuruh segera supaya minta maaf bila ada orang-orang yang kita pernah aniaya. Okey, dah 2 dah. Pertama tadi waktu sahur. Yang kedua, doa orang yang sedang berpuasa. Yang ketiga, ini lebih khusus lagi, iaitu doa sebelum berbuka. Ini special lagi.
Sudahlah dalam puasa ni siangnya, waktu duha, waktu zuhur, waktu asar, menjelang maghrib kita hendak berbuka, itu lagi special. Sebagaimana specialnya atau istimewanya berdoa pada akhir malam. Doa akhir siang bagi orang yang berpuasa menjelang berbuka juga adalah timing yang sangat makbul bila berdoa. Tolong ikuti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna lisaimi inda fitrihi la da'watun ma turad. Bagi orang yang berpuasa menjelang berbukanya, doa yang tidak akan ditolak. Hadis riwayat Ibnu Majah. Yang tadi 3 itu riwayat Tirmizi. Oleh sebab itu, sebelum kita berbuka, lebih kurang setengah jam, 15 minit, fokuskan doa. Minta apa saja kepada Allah Azza wa Jalla, sama ada untuk kebaikan dunia, lebih-lebih lagi untuk kebaikan akhirat. Dah 3 dah. Yang keempat, doa di antara azan dan qamat. Pertama ketika sahur, yang ketiga doa orang yang sedang berpuasa, yang ketiga doa menjelang berbuka, yang keempat doa in between azan tu qamat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Tirmizi dan Imam Ahmad. Tolong ikuti kata Nabi, yuraddud du'a bainal adhani wal iqamah. Di antara azan dan iqamat, doa tidak akan ditolak. Hadis riwayat Abu Daud, Tirmizi dan Imam Ahmad, dan derajatnya sahih. Itu sebabnya minta maaf kalau Ustaz tegur sedikit. Ada jemaah kadang-kadang setelah azan menunggu imam berbual saja. Sebaiknya isi dengan doa. Dan satu lagi hadirin dan hadirat ingin diingatkan, memang tidak ada rawatib setelah azan asar hingga salat asar. Rawatib tak ada. Setelah azan maghrib hingga qamat tidak ada rawatib. Setelah azan isya sampai qamat tidak ada rawatib. Tapi jangan dikira tidak ada salat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, baina adzanaini salatun. Di antara 2 azan ada salat. Yang dimaksudkan di antara 2 azan yaitu antara azan dengan qamat. Orang Arab gunakan istilah bainal adzanaini, di antara 2 azan yaitu azan dan qamat ada salat. Cuma salat itu tidak namanya rawatib. Boleh tak kita salat? Boleh. Cuma namanya salat sunat mutlak. Boleh juga kita gunakan salat sunat di antara 2 azan. Juga boleh. 4 rakaat sebaiknya sebelum asar, in between azan dan qamat. 2 rakaat sebelum maghrib antara azan dan qamat, juga 2 rakaat antara azan dan qamat untuk isya. Dia bukan rawatib. Rawatib itu 2 sebelum subuh, 2 atau 4 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur, 2 sesudah maghrib, 2 atau 4 sesudah isya. Itu rawatib.
Tapi di antara dua azan khasnya untuk asar, maghrib dan isya, namanya salat sunat mutlak. Bagus untuk kita amalkan sempena bulan Ramadan. Ini sempena bulan Ramadan. Kalau selama ini kita tidak buat, tolong buat. Sangat bermanfaat untuk kita. Okey. Nah, yang kelima, timing yang paling bagus untuk kita berdoa adalah hari Jumaat. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakara yaumal Jumu'ah faqala fihi sa'atun la yuwafiquha abdun muslim wa huwa qa'imun yusalli yas'alullaha ta'ala syai'an illa a'tahu iyyahu wa asyara biyadihi yuqalliluha. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada hari Jumaat di dalamnya ada sesaat yang tidak seorang pun orang Islam yang berdoa ketika itu bertepatan dengan saat itu, ketika itu memohon sesuatu, kecuali Allah beri apa yang dia mohon. Cuma bahagian akhir itu kata Abu Hurairah, wa asyara biyadihi yuqalliluha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gunakan jarinya menunjukkan sebentarnya timing itu. Sebentarnya yuqalliluha, sebentar sangat masa itu. Para ulama berbeza pendapat tentang timing tersebut, yang sebentar itu. Yang tak ada orang berdoa ketika itu kecuali Allah kabulkan. Ada yang mengatakan in between dua khutbah khatib, kan ada duduk sejenak setelah khutbah pertama sebelum menyambung. Dan yang paling banyak yang berpendapat timing itu ialah di antara asar dengan maghrib hari Jumaat, setiap Jumaat. In between asar to maghrib. Itu masa yang paling, menurut majoriti ulama, hari Jumaat yang paling makbul doa itu setelah asar. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun yang keenam, ini hampir sama dengan yang pertama tadi, iaitu sepertiga akhir malam, yang disebut dengan sahur. Bagus juga kita bacakan satu hadis sahih riwayat Imam Muslim, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Tolong ikuti. Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'id dunya hina yabqa sulusul lailil akhir yaqulu man yad'uni fa astajibalah wa man yas'aluni fa a'tiyah man yastaghfiruni fa aghfiralah. Tuhanmu turun ke langit dunia pada sepertiga malam yang terakhir di setiap malam. Kemudian Allah berfirman, siapa saja yang berdoa kepadaku akan kukabulkan. Siapa saja yang meminta sesuatu kepadaku akan kuberi. Siapa saja yang memohon ampunan dariku akan kuampunkan. Ini menguatkan lagi tentang ayat 17-18 surat Az-Zariyat tadi, yaitu tentang waktu sahur. Okey, yang terakhir,
Yang terakhir, khasnya pada bulan Ramadan ini, yaitu di malam Lailatul Qadar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, semua kita hafal, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar adalah lebih baik daripada 1000 bulan. Hadirin dan hadirat, untuk ingatan, Lailatu maknanya malam, Lail. Al-Qadar ada 3 makna. Pertama, Al-Qadar dengan makna kemuliaan. Bila dengan makna itu, maka Lailatul Qadar maknanya malam. Malam apa? Kemuliaan. Macam mana tak mulia? Sehingga kata para ulama, malam Lailatul Qadar itu dipanggil dengan, tolong ikuti, Sayyidatu Al-Layali Fis-Sana. Penghulu semua malam dalam 1 tahun adalah malam Lailatul Qadar. Kalau hari Jumaat dipanggil dengan Sayyidul Ayyam, penghulu semua hari dalam seminggu. Kalau hari Arafah, Sayyidul Ayyam Fis-Sana, penghulu semua hari dalam 1 tahun, itu hari Arafah. Ayatul Kursi dipanggil Sayyidatu Ayil Quran, penghulu semua ayat Al-Quran, penghulu. Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, penghulu semua Nabi dan semua Rasul. Betul tak itu menunjukkan betapa mulianya baginda Rasul? Yes. Lailatul Qadar dipanggil dengan Sayyidatul Layali Fis-Sana, penghulu semua malam dalam 1 tahun, karena makna Al-Qadar itu adalah kemuliaan. Bila kita beribadat di malam, bertepatan di malam Lailatul Qadar, bermakna kita telah beribadat melebihi dari 1000 bulan. Hadirin dan hadirat, 1000 bulan itu kalau mau dijadikan tahun, dibagi 12, jadi berapa tahun? 83 tahun 4 bulan. Allahu Akbar. Betul tak? Umur kita sendiri belum tentu sampai ke umur itu. Khairun, bukan sama dengan. Lailatul Qadri khairun. Khairun maknanya better, lebih baik. Mungkin Allah akan beri ganjaran macam kita beribadat 100 tahun, 120 tahun. Pokoknya better, khairun. Okey, itu satu. Makna Al-Qadar yang kedua, sempit. Sempit. Apa makna sempit, Pak Ustaz? Apakah malam itu singkat? Kan? Sempit di sini dengan makna permukaan bumi ini sempit dengan para malaikat. Sebab pada malam itu turun semua malaikat-malaikat memenuhi bumi dengan izin Allah. Tolong ikuti, tolong ikuti. Tanazzalul malaikatu war-ruh fiha bi'izni rabbihim. Turunlah malaikat-malaikat dan roh. Roh di situ dengan makna Jibril. Turunlah di malam Lailatul Qadar malaikat-malaikat dan roh. Roh ini Jibril. Nah, Jibril pula dipanggil dengan Sayyidul Malaikah, menunjukkan keistimewaan Jibril. Dia adalah penghulu semua malaikat. Turunlah pada malam Lailatul Qadar semua malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Tuhan mereka. Hatta matla'il fajr, sehingga terbit fajar. Ini memberi isyarat Lailatul Qadar itu dia berakhir begitu terbit fajar. Hatta
Apa sambungannya? Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il farj. Selamat sejahteralah malam Lailatul Qadar itu hingga terbit fajar. Terbit fajar berakhir Lailatul Qadar. Okey. Dah dua dah. Pertama tadi Al-Qadar dengan makna kemuliaan. Yang kedua dengan makna sempit. Apa kaitannya Ustaz dihubung kaitkan dengan Lailatul Qadar dengan malam yang sempit? Okey. Ini dia punya pemahaman. Sesuatu tempat yang apabila tempat itu banyak dihadiri oleh malaikat mesti membawa makna kita layak mendapat ganjaran yang banyak. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, tempat yang paling baik kata Allah dalam permukaan bumi ini adalah masjid. Di masjid ini paling banyak malaikat-malaikat. Lebih-lebih lagi dalam majlis ilmu. Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Rasul bersabda, ada malaikat khas berterbangan di atas di permukaan bumi melihat di mana ada majlis ilmu. Begitu malaikat mengetahui ada bahagian bumi ada majlis ilmu, maka malaikat saling panggil memanggil malaikat yang lain untuk turun. Lalu mereka turut serta menghadiri majlis ilmu sambil mengembangkan sayap mereka. Berdasarkan hadis sahih tersebut, kita percaya tak bahawa kita saat ini sedang berada di bawah sayap malaikat? Yes. Kita tak nampak, tapi hadis itu hadis sahih. Dalam masjid pula, majlis ilmu pula, itu sebabnya ganjarannya sangat besar. Bila kita salat berjamaah di masjid, betul tak? Tak sama dengan salat di rumah walaupun berjamaah. Kita buat majlis ilmu di masjid, tak sama bila kita buat di dewan-dewan, tak sama. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Maknanya melintasi siratal mustaqim dengan cepat sehingga sampai ke destinasi, iaitu syurga. Majlis ilmu, gitu fadilatnya majlis ilmu. Jadi qadar ada membawa makna kemuliaan, ada makna sempit dengan makna tadi, dan yang terakhir ini juga tidak kurang pentingnya, malam takdir, malam penentuan takdir. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, malam penentuan takdir setahun ke depan bukan di malam nisfu Sya'ban. Tak ada dalil sama sekali sebagaimana yang diwar-warkan oleh setengah ustaz-ustazah. Yang betul itu penentuan malam, penentuan takdir manusia setahun mendatang ialah di malam Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar itu qadar dengan makna takdir, sesuai dengan firman Allah. Tolong ikuti sekali lagi, tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Turunlah di malam Lailatul Qadar malaikat-malaikat dan Jibril dengan izin Tuhan mereka untuk menetapkan urusan manusia. Tafsiran menetapkan urusan manusia iaitu malaikat-malaikat dengar permohonan manusia di malam Lailatul Qadar. Minta harmonikan rumah tangga anak yang dah mula retak, minta kesihatan, minta panjang umur, minta rezeki, minta bertambah ilmu, minta segala permintaan kita bertepatan malam Lailatul Qadar akan dicatat, dan itulah bentuk nasib kita setahun mendatang. Itulah sesuai dengan apa yang kita minta,
panjang umur, murah rezeki, tambah ilmu, mati dalam husnul khatimah. Apa lagi Pak Samsyul ni? Minta isteri lagi ya ke? Allahu Akbar. Ustaz sengaja tak sebut tu, orang sebelah sana sensitif. Minta di malam itu. Apa yang kita minta itulah yang ditulis oleh malaikat, dan itulah gambaran perjalanan hidup kita setahun mendatang. Itu yang betul, bukan di malam nisfu Sya'ban. Bapak-bapak dan ibu-ibu, dah 1 jam kita bercakap, mudah-mudahan ada manfaatnya. Ustaz harap kita diberi oleh Allah kekuatan untuk, insya-Allah nanti ada 2 doa yang Ustaz buat akhir-akhir ini. Ustaz akan bagi kepada Maza nanti, tolong dipotostat, mungkin boleh bagi-bagi nanti waktu salat tarawih, insya-Allah. Sekian dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab ialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah, wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan janganlah Engkau akhiri dalam keadaan yang tidak baik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum kita baca tasbih kafarat, Ustaz ingin ingatkan sabda Nabi. Siapa yang dapat salat subuh berjamaah, kemudian dia berzikir, termasuk majlis ilmu, kemudian dia tutup dengan salat sunat 2 rakaat, maka dia mendapat ganjaran seperti orang yang haji dan umrah secara sempurna. Haji dan umrah secara sempurna, haji dan umrah secara sempurna, diulang oleh Nabi 3 kali. Hadis sahih. Itu sebabnya sebelum kita bersorai nanti, sarapan tak ada ya pagi ini. Bagi yang ada uduk, silakan salat sunat 2 rakaat. Salat sunat isyraq saja. Supaya dia tidak masuk dalam golongan hamba Ramadan, bukan hamba Allah. So, bisa bagi... Ya, para ulama menyebut kita hendaklah jadi hamba Rabbaniyah, bukan Ramadaniyah. Ramadaniyah maknanya hamba. Hamba kan sifatnya suka mengikut. Memang ada orang yang dalam Ramadan ikut betul ajaran agama, suruhan Allah dibuat, larangan Allah dijauhi. Tapi kalau hanya setakat dalam bulan Ramadan dia patuh dan tunduk, itu namanya dia adalah hamba Ramadan. Kita sepatutnya adalah hamba Rabbaniyah, hamba Tuhan.
Betul tak hamba Allah itu tak kira masa? Sepanjang tahun kita kena taat pada Allah, sama ada sebelum atau sesudah Ramadan. Apalagi hadirin dan hadir, Ustaz selalu gunakan istilah, kalaulah kita sudah dapat mendisiplinkan diri kita, tak usah lama-lama lah, kita ikut kursus saja seminggu umpamanya dengan program yang ketat. Bangun pagi, ini program ini, 1 minggu saja. Ada kesan tak setelah seminggu kita kursus pada kerjaya kita? Ada tak? Nah, disiplin kita dalam bulan Ramadan bukan seminggu, sebulan. Kita sanggup untuk tidak makan padahal makanan itu halal, tapi ditegah oleh Allah, buka peti ais nanti balik, semuanya halal belaka, tapi Allah tegah kita tak makan. Isteri kita juga tidak hubungi padahal halal, karena Allah larang. Kalau kita dah terbiasa dilatih begitu kemas disiplin dalam bulan Ramadan, tak akan berakhir bulan Ramadan kita buat lagi perkara-perkara tak senonoh yang sebelum masuk Ramadan. Itu sebabnya mengapa berakhir Ramadan, 1 hari bulan Syawal itu namanya Idul Fitri. Idul Fitri maknanya kembali fitrah. Fitrah ini maknanya suci, bersih. Apalagi Syawal itu maknanya irtafa, upgrade. Dalam English, Syawal itu maknanya upgrade, peningkatan, irtafa. Mungkin tak peningkatan setelah Ramadan dengan disiplin siang malam pada bulan Ramadan selama sebulan? Betul tak sangat memungkinkan kita menjadi orang yang meningkat derajat kita begitu masuk bulan Syawal? Itu maknanya Syawal dalam English maknanya upgrade, meningkat, bukan menurun. Sekedar itu jawaban Ustaz. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.